Oke, lanjut lagi ngejelasin sistem kerja dalam komponen pedal sustain. Gue pakai multitester, setting buzzer. Oke, karena ini gue ada beberapa tipe. Ada 2 yang bisa polarity kanan kiri. Satu lagi gue punya ada yang ori bawaan Yamaha yang FC5 kalau nggak salah ini mereknya. Jadi basicnya kalau Yamaha ini dia polarity plus ya. Jadi begitu ditempel aja dia tuh connect kabel di dalamnya. Jadi kalau misalkan pakai buzzer ini nggak ada suaranya, berarti ada kabel yang lepas atau komponen yang rusak switchnya. Oke, karena gue googling sama cari di YouTube belum ada yang nge-breakdown secara detail, jadi gue mau jelasin secara detail. Mungkin gue juga 2-3 tahun lagi lupa nih kalau nggak bongkar lagi, jadi gue oprek nih. Oke, jadi sistem kerjanya gini, pedal sesu. Basicnya dia dari kabel jack pon, dia punya 2 kabel yang ujungnya ini ada di dalam pedal switch. Nah, di kabel yang ini ada yang putih sama ground, ini yang kuningan lilitan. Nah, di mana dia sistemnya ketika dicolokin ke keyboard, kalau tuh 2 kabel terhubung, itu suara jadi sustain teng gitu. Begitu dilepas staccato teng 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 gitu. Nah, fungsinya switch ini, dia ada switch yang ini untuk diinjek-injek nih di pedal switchnya. Oke, jadi ketika lepas dia punya pen yang terhubung itu bagian 1, 2. Nah, begitu ditekan dia ngedorong pen yang di dalam nih menghubungkan 2 sama 3 gitu. Simpelnya gue contohin. Oke, itu tekan. Nah, ini 1, 2 atas sama tengah. Itu simpelnya. Nah, yang satu lagi ini untuk setting polarity plus sama minus. Nah, jadi kondisinya bisa dilihat dia cuma setting gini. Ketika dia di set di kanan, maka yang terhubung tengah sama kanan. Di sini ground sama tengah. Nah, kalau dia di set ke kiri, berarti ground sama kiri yang connect. Nah, ini kan kabel putih, kabel dari jack sama ground. Nah, ketika ini nggak ditekan, yang lagi connect nih sekarang, yang biru sama yang tengah. Yang biru atas, aduh kelihatan ya. Oke, ini 1 sama 2. Nah, ketika ditekan yang connect itu 2 sama 3 gitu. Nah, sistem kerjanya dia gini. 1 dikirim ke sini sinyalnya, maka menghubungkan ground sama yang putih kalau posisinya di kanan. Dan ini kondisi lepas. Kalau kondisinya tekan, maka dia akan lari. Yang terhubung yang putih sama yang bawah ke sinyal ini dan gak terhubung. Nah, kalau yang kayak gini polaritinya, kalau mau ditekan baru sustain, geser ke kiri. Ground sama ini terhubung, menghubungkan ground sama tengah. Gitu sebaliknya, begitu dilepas berarti dia disconnect. Oke, basically gitu sistem kerjanya.